Jadi santabi ma punguan, punguan Gotdorokaen. Baen hula-hula nami. Hula-hula Parbanan Tua, bagi nang hula-hula Ojakan, bagi nang karina lapis hula-hula, hula nami, alai partingkian on secara khusus hula-hula Parbanan Tua, Sihotang, Bak Sinaga, Siban Ojakan. Raja nami nang soripada, ikiteken sesuai ni adat tradisi ni halak Batak hita na berdomisili Sengkolinen, bagi ma di partingkian on, di bagasan tingki on, huparade hami ngo bagasan tingki on, kene hula-hula nami Parbanan, mambuat saut ni ampang, sibau-bau, molo kata Dairi, asa pasahat hami partingkian mende, alai ma, angka terape, bila laka pasolkan nami, asa marhite ulaonta sian acara i, asa marsolip hula-hula nami, asa karina na angka pinompar na haduan, sehat-sehat karina saur matua, bagi na tua-tua i. Bagi ma hata nami, pasahat hami ma olo partingkian khusus bende hula-hula nami Sihotang. Di molo bicara bende hula-hula Sihotang. Mauliate ma dohonon nami bende ni pamoruon nami. Iadat i oda tinggal iadat kene. Hot ma pe iadat i, janah ingot ke itona ni angka ompunta parjolo i. Nuaeng pe nga i pertama ke hami naeng mambuat ulos sintakan sian daging ni pinopus nami on. Hami oda salku sintak hami. Oda menilai ni olo sian hami laus, alai adatta na mandok. Sintak hami asa tarsintak ngo karina simada jadi mi pinopus nami. Kalau sakit ke ni dagingna sandor juga. Betul. Kalau kurang pande sandor ma. Kalau tena kana polo sandor ma. Pada waktu i bapa nami martangiang ngo di pinopus nami. Gedang umur. Jelma na pistar ko. Ulakan bang. Tercapai. Tercapai sa. Gedang ni umur, tolu berngin ma ko jolo nen sian. Na salah ngo cito pada i pida hibani 83 mana sebetulna 86. Alana tahun 36 bulan 7 tanggal 17 kelahiran nami surat manuk mo pin mo bapo sa. Jadi masa mambuat pegawai turunkan mo. Yakin pada Al-Quran. Tercapai sa. Si gedang umur. Angka na pistar. Gabe sinulana i huta dekat ibadah. Tulus cita-cita ni angka parsikola. Janah boi terberita di tengah-tengah negara. Ima tangiang nami ni penemparan isi. Jadi kusintak hami ma silih polisi sian daging men. Na si mada jadi ma kusintak hami sian angka pinompar. Kalau sakit mi angka pinomparmu, anakmu, borumu, manang kempumu pe, manang ise pe, na margelar kempu ni bapamu, mamboru nami, tersintak ma i ari sidari ni, roh ma pinijua. Iya, betul. Dari kusintak ma uli sian hanjar kian. Asa unang hanjar pasu-pasu ni Debata mi angka pinomparmu. Iposoh ma ke ni gabe. Iposoh ma ke kesehatan. Iposoh ma kepistaran. Asa terberita pinomparmi. Jadi jolo-jolo ma ko, podi ma angka pinomparmen. Dua nai anggimen, lebih ma ko dan bagi umurmi ti pilih. Ia marjanji, aku marjanji. Tengah lebih ma ko aduan bagi testamen, pesta ni Ompu Sopian i, dekat Pak Ompu Lampot i. Sai soh ma tangiang nami, ia gabe karina pinomparna i unang kade-kade ni i luat pangarantoan bagi nang tinggal i huta. Soh ma ko sintak uli sen, soh ma ko mi jolo di Tuhan. Sarimatua ma hami, idah-idahkan angka kempunta i dekat angka anggimen karina angka telamen, bagi nang angka boru. Ima soh hata nami, bende ni Raja Tumangger, ba, nga kusintak hami uli sen, nga kusintak hami mulai sidari on, kade ma na mangambati i ro kade kade marga Tumangger. Rasa poke silih. Jolo ma ko, sai soh ma ko mi Tuhan i, angka pinomparmi, dengkah ma ko tilik-tilik hami i. Ate ma bende angka. Jadi, hulala hami, mauliate ma sekali mungkin sinukan hami, hulala hami acara Sihotang, baik saat nasida, saat nasida, dan lain nasida, sudi. Gabe nari pe hami partingkian, baen hula-hula ojakan marga Sinaga. Begini sili. Ono memang burju ma i karina. Burju. Alai di bagendari nga jolo ho. Selamat jalan ma bamu. Jadi bagendari da ho, buat hami ma. Hami sian ojakan. Jadi ojak ma tuhu pasu-pasu ni hula-hulana dohot pasu-pasu Tuhan. Mi sehat-sehat mi. Kempu karina marsikola, sai dapotan rejeki mi. Unang lot pandalahi rohamu, kene angka dukak, alani adi, alani adi inda. Puji ma Tuhan. Na i ilean, i ma taparbodu. Unang lot disesali ni Tuhan. Na tarjalo hita na ilean. Di bagendari en, uli sian. Tumolong uli sian bote. Uli sian buat hami. Ndang mo sakit bidene nai karina. Ima tutu. Mo kini pesta. Jadi sehat-sehat mo hita karina. Jadi hubaen ma belagen en, en ma pedoman parpodi sian hula-hulamu, hami Sinaga. Sehat ma ho. Sehat ma pinomparmu en karina, so ma ho be Tuhan. Jadi kepercayaanmu, menurut kepercayaanmu mungkin so. Alai Tuhan ma mamasu-masu i karina, sehat ma hita karina. Jadi mauliate ma be Tuhan, mauliate ma be karina hula-hula nami. Sangat-sangat memang bagasan tingki on hula-hula hami, nggo terhibur hami, ronde hula-hula terlebih ma si Otang. Na mambaen dai membuat oli sintak sibau-bau, ima tuhu. Bagi gerarna ma tuhu daina. Asa jat ma tuhu martangiang ke hula-hula nami, di pudi ni ari on. Asa karina na tinggalkan pinomparna, angka dapot pasu-pasu ni ari podi on. Bagi ma nang bende hula-hula Sinaga pe, hula-hula ojak, sai ojak ma tuhu. Baen nasida na pomparan ni natuatua nami on, ojak be nasida karina angka na uli na denggan, marhite pasu-pasu dede, marhite sahala ni partua nami, marhite-hite Jahowa. Alani pos hona hami bagasan tingki on, raja nami, hula-hula nami, oda sampai bagendari pertemuanta, pos ma roha nami, hula-hula hami, dung selesai acaranta on, nahan tuju hami nona pe nang, maralaman ma hita nang tu dalam sartu tangiang ke, pasu-pasu marhite adat di Batakta. Alani pos roha nami, bagasan tingki on, na pampu hami ma karina angka pasu-pasu dene tangiang dene, asa hula-hula hami, las itutup ke ma acaranta on, marhite tangiang, na sangkap dene hula-hula mambaen doa penutup di acaranta on. Ada rohanta martangiang hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Ale Debata, mauliate ma dipuji roha nami goarmu na sun sangap. Mulai sian ari tu ari sahat tu tingki manogot on dilehon Ho do hahipason di hami. Ndada hapalang roha nami mandok mauliate di Ho jala ndang hasuhuton hami angka denggan basa na niusehonmu tu hami. Di angka ari na mangihut on pe godang dope angka ulaon nami hombar tu paradatan nami. Lehon ma tiur ni roha tu angka na tua-tua raja, sude tahe na mangkaholongi anak haholongan nami on naeng borhat sian tonga-tonga ni portibi on. Mauliate ma di Ho ale Tuhan alani holongmu tongtong. Urupi ma hami di na mangulahon angka ulaon nami. Laos hupasahat hami ma tu Ho saluhut nasa gulmit-gulmit ni pamatang nami, ruas-ruas ni pamatang on. Asa di bagasan pangaramotionmu hami saluhutna. On do tangiang na husombahon hami tu Ho ale Tuhan, marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo ma i. Di bagasan hasadaon ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia hami martangiang. Amin. Jadi bagi ma hula-hula hami, sahat ma jo ke hula-hula nami, hami pe mungkin sahat ma jo hami, alai hupandu hami anggota sarapen, jolo sarapen nang sungkun pe hula-hula hami, sesuai na acaranta bagi ma hula-hula, alai sahat ma jo hita sementara nai. Jadi, sebelum kita suruh kalimat, apa dulu bere, bere. Nah, tapi Gabe jala horas ma tutu parjolo di roha nami mauliate tu Amanta Debata. Di ulaon saur matua angka raja di jolo nami parboruon marga Simatang. I ma di parmonding ni natoras nami na tarparuk di desa Tingko. Sira ni angka raja nami. Di saluhutna di haroromuna, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Asa anggiat marhite angka aloalomuna tu Amanta Debata. Di angka na mangihut, sahat angka na uli, sahat angka na denggan marhite angka tangiangmuna tu hami tarlumobi angka pinompar ni natoras nami. I ma sidohonon nami tu hamuna angka raja ni hulahula nami marga mauliate. Nami tu hamu, tu amurung nami marga Tumanggo. Na patamahon hami di ulaon on, i ma di parmonding ni pinupus nami. Hami sian hulahulamuna Parbonaan, adong saotik di bui tioptiop inanta boras, i ma boras pir. Papirhon angka tondimuna dohot pahiburhon angka pansarian di pudian ni ari. Saonari hupasahat hami ma jolo i, dia ma hasahatan na hubereng hami. Sahat ni boras pir na boi hubereng hami, hami selaku hulahulamuna Parbonaan. Alai di tonggo raja na bodari, dung sahat boras pir i, adong do dalan tangiang nami merupakan ulos serbang na sipasahaton nami. Boha tusi ma tatorus jong. Ma patuduhon tu dia ma hasahatan na parjolo. Nah, gabe jala horas ma tutu. Nah, saonari ma pangidoan nami tu angka raja ni hulahula Parbonaan. Parjolo ma siangkangan, anak siangkangan. Sahat ma be hamu lima-lima sahali dalan. Ah, langsung ma, molo didok gabe anak siangkangan tu lima sama, hatana. Anak paidua. Paidua, paidua, idung. Anak ni nomor 2. Jalo, jalo, kasih. Boru lima, siap-siap. Boru lima. Mulai sian siangkangan, sian siampudan. Boru siangkangan. Kakakna. Anggina Sinaga. Ndang ro dia hamu songon pasahaton, i do hatamuna nian. Oh, jalan mula sampai pasahaton. Gabe jala horas. Anggina. Piga nai? Unang jolo budi, piga nai? Bilangan na ro penting di hami. Nomor 4. Opat. Langsung, men. Siap-siap nomor 5. Ima tong. Piga sama masuk. Oh, piga masuk. Opat. Nah, asa pitu ulos sian hulahulanta. Sada nai, sada nai asa ualu. Na marhahamaranggi parjolo ma tu Ompu Lamhot. Ompu Lamhot, ma masuk ma. Ompu Lamhot. Ualu. Masuk pasiahon. Karo. Tapi udah masuk. Siap. Bilang kami pe kosong ukur be, ulang-ulang. Ibotona tolu. Masuk ma dongan nami sian parsampulan. Sada. Pasangkap. Isi dua nai, tulang sese. Barutu. Barutu. Ise dope na so sahat ulos? Sahat ulos i, amangboru. Pasahat ma tu pahompu hatopan ni sian anak sada, pahompu sian boru hatopan pasaluhutna. Pahompu sian boru, sahalak pe roman, on do hatopan. Lanjut. Udah, udah, udah. Hatopan ma na marhahamaranggi sisibah bapa. Ise manjalo hatopan na marhahamaranggi sisibah bapa? Ise ma berru sisibah bapa nai, siap-siap ma tong. Tulangna. Karinana ma hatopan. Sisibah bapa. Bere ma ni Ompu Sensia ia, bere Karaeng, sada ma hatopan, berena, ise ma hadir? Bere. Bere sarupa. Ibebere. Ibebere, bere. Boru ni sihaholongan ni KS sisibah bapa karinana. Oke, Putri, rokok sen. Oke. Hatopan ni boru sihaholongan. Baru masuk ma hita suluk dua tinggal nai. Suluk dua na marhahamaranggi. Palampo. Suluk dua na marhahamaranggi. Masuk ma hami raja natuatua, i ma hami karinana, emma natuatua nami. Hita pasahat hami ulos sian na tangiang nami tu hamu pamoruon nami marga Tumanggor. Sai anggiat ma Debata pasahathon angka tangiang nami, marhitehite Tuhan Debata hami martangiang sian hulahulamuna manangianghon hamu. Asa gabe ma na niulamuna, sinur ma pambahenanmuna, saur matua ma hamu saluhutna. Dao ma angka mara sian hamu, hipashipas hamu di huta, songon i ma na tinggal di uluan ni deba. Dapot ma na niluluan jala jumpang ma na jinalahan. Asa tanda do hami natoras na parsaoran ni satua. Sude ma hamu horas-horas ditumpak Debata na martua. Asa hami martangiang muse, tanda do tangiang, remet do bulung, pahuna rata-rata. Hami hulahulamuna martangiang laho tu hamuna, sai anggiat ma hamu sude diiring-iring Debata. Asa ganjang ma umurmuna tininggalhon pinupus nami on, dao-dao ma angka parsahitan di hamu. Asa boi muse hamu tarbarita di jolo nami, songon i muse di jolo ni Tuhanta. Asa dao ma sian hamu sahit-sahit, dao ma adi sian hamu angka ambat-ambat. Hami martangiang do tu hamu, hau gala-gala do panjangkitan ni si Sakeus. Mangiring-iring ma Debata tu hamu, mangiring-iring ma Tuhan Jesus. Tarsongon i ma jolo boi na pasahat hami dalan tangiang nami, annon muse taujungi muse. Tangiang nami, ndang na marnamantak, ndang na marnaso tu hamu angka pamoruon nami. Terus mardalan songon aek seperti kasih. Ipakurang bani i ma, partuat ni natorasna i, ulos saur matua i. Ipake angka beras pir, asa anggiat ma tutu pir haratok, pir haratok tutu. Asa pir ma tutu tondi nami madingin, pir tondi nami matogu. Di karina angka raja nami, pake marhite angka ulos na apal. Asa anggiat di hita marhitehon tangkang dane, ala lundai ma Amanta Debata. Asa ganjang ma tubu hita gabe, ganjang ma hita horas. Asa sai ganjang umur ma tu karina angka pupus nene, angka parnatorasna nami. Sidohonon nami angka raja nami. Di karinana i angka pakurang dene. Na tungkot na taruhon i ma halak pinupus nene di inganan parsatongkinan i. Dipanangkok hami oke di tengah sapo nami, tengah bagas nami. Isi ma na diberengkon hami, sombar ni angka sibagohi na sibagohi. Laho bersama laho mengaitkan angka marhitehon sipandean marhitehon hami angka raja pargedegeden dene. I ma hata nami sian raja ni pamoruon nene. Horas jala gabe ma menaikkan hula-hula nami. gabe muse horas. Mauliate ma di hulahula nami Parbinaan. Jadi tapersiapkan jo isen. Asa minum jo hulahula i, sapu papan i. Ia lagi jo lagi isi, asa isi ma jo hulahula i istirahat. Jadi selanjutnya, jo gabe ma hulahula nami, hulahula ojahan Sinaga sian Sitapung. Asa mangarade ma raja nami, hulahula nami. Jadi hita marga Sinaga. Sinaga. Asa ro hita di tingki on. Hita ojahan marga Sinaga, ro hita. Ro ma hita karina. Tapator. Jadi, tong ma hita mauliate di Tuhan. Marsiate. Boi tadapoti nami. Oda hita larangan di zaman bagendari. Tong ma tapuji Tuhan. Boi hita pada-pada mangarana toko. I pe tong ma Tuhan na tapangasakan, oda dagingta sendiri. Molo dagingta sendiri, atuna oda hita boi ujon bagente. Alai molo Tuhan tapangasakan, daoh karina mara. Jen pe bitene anak boru nami. Sitaonon tene i dos ma hita sidasa. Na marbapa ma laos bapana, na maranggi laos anggina. Hami laos hela nami. Ndang dos rasanta. Alai dos rasa en, tong ma tapangasakan Tuhan karina. Luar hita sian parsakiton. Nasida pe anggo hami memang sakit. Alana ujung jelma hita pe mate ma. Hulatan bulan tua, serma tua. Oda saur sari. Jadi memang en pe pinomparna, alai kurang bilang. Tong ma Tuhan na tapoji. Silonna ma tapatoko. Hami pe hulahula nendene sabar, baku de bagina. I lean Tuhan, i ma na tajalo. Oda unang hita menyesal ni Tuhan. Kata laki ngo pendidik Tuhan, unang hita halak Kristen, sipuji Tuhan. Alai molo sipelebegu mungkin jadi hita ngo terdiri bagas Kristen. Jadi pe, bindene anak boru nami, Tuhan ma mangalean apul-apul bindene da. Jadi pangkoroh nami bone sian ojakon. Tong ma bagi kata barina, ojak ma binte tu pasu-pasu be Tuhan. Sehat ma hita karina so di pudi ni ari. Boi hita berjumpa tertawa. Ai jumpa tangis pe i tong, boi berjumpa tangis. Tong alai tong unang hita mesti sedan pikiran. Terlebih bindene anak boru nami. Unang hita i pedaoh kata na so toko. Jadi langkahta i ma hami sian ojakon. Ojak ma perlaban perlolihan. Jadi roh ma ahu, lot ngo humbah hami sian beras pir. Asa bisi sabulan hami, padi ke ma bulan hami. Ada satu ma raja nami. Tajalo ma beras pir na pakulo-kulo. Jenda ke. Alana ndai beradat diri hita sapu te. Bo siap bagendari. I kesean ngo tangi, oda maralaman i kesean di tang. Asa ala sempit i sapo boi suksa. Jadi hami lot ngo humbah hami sian bagi adatta. Jadi molo naeng hulean hami di boru nami, silih nami. Jadi bagendari pe asa hupraktekhon hami ni. Asa hulean hami ma di hela nami. Nah, langsung ma hita raja nami. Saya kira hela langsung berikut ia, ala ojakan ia, sampai tempat. Baru kita pun sada. Parjolo hela baru langsung menyusul kumpulna. Masuk tadi sampai ulang. Kempu. Sada nai. Baru masuk paling ni. Nah, masuk dalam nami anggina. Ilempit ma sada. Turangna. Turangna sirisna. Normal 15 kalak. Gong, gong. Masuk mo ni si Mei. Sinaga. Sinaga. Sampuran, sampuran. Sampuran. Masuk pasampuran, baru masuk Bapak Fadli. Bapak Fadli, langsung sigap-sigap. Mei, tutak bae. Baru sada mo Bapak Fadli, sada mo keluargana. Si Cipta, oh. Panggabean. Selesai masuk, udah Marti. Selesai nai masuk, udah. Ah, sip. Topel. Selesai. Juli. Ah, siap. Boh, hatopan mo. Oh, stop, lempit mo liat sada. Anak ni Ompu Lamhot sada, imo anak Pak Guru. Pak Guru. Hatopan mo ibotona. Ibotona. Ise mo hatopan ibotona? Hatopan iboto. So, bere, oh, bere, isi ma ini. Masuk Pak Samsin. Si Pakto, si Pakto. Emang dapat anak. Oke, sekalian jalan. Sada mo hatopan dulu. Ise mo ro hatopan dulu. Masuk Pungasi. Baru kau tinggal nama kau kempu hatopan satu. Kempu sempurna nai. Sempurna. Hatopan. Intan. Masuk, masuk dua. Bisa masuk dua. Ama na marhahamaranggi. Ise mo ama, pangumpan ni ama na marhahamaranggi. Ise mo hatopan ni ama na marhahamaranggi. Ba, beruna, beruna sada nai. Beruna, beru. Beru. Ise, ise do sada beru. Hatopan ni, hatopan. Sian anak na marhahamaranggi, molo sian, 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 sian. Sada mo hatopan pomparan sian anak, tentu. Sada mo hatopan sian pungku sian beru. Bere, ibebere. Ise lot bere, ibebere, roha ise. Berena, ibebere. Bere, bere, bere. Pak Jackson. Emang atau bendesa ada itu. Pak Jackson, Pak Rido. Ya, molo lot kota sada nai ben ge. Wah, kebetulan jalan. Cuma ge, cerita. Persada. Sepuluh sudah. Mulai ke, mulai ke raja ini deh. Ulaon sarimatua di nagori nami. Asa anggiat ma tutu parnaputu do ulaon pasarohan. Piru ma tutu di nami angka pomparan na tuatua. Luju-luju nang panganon. Di karinana marhitehon angka dalan sulit diri angka ulos na ganjang sitorman. Asa anggiat ipinta marhitehon angka tangiang diri ala ulu diri marhitehon Debata. Asa anggiat tutu marhitehon angka panahuan. Jombangan nami na dua nami dapot na jinalahan. Asa tumpak samarpala ulu-ulu na pira. Asa manumpak ma tutu Tuhan Debata marhitehon tangiang diri. Juah-juah hami karinana. Itu di karinana angka raja nami. Ia angka acarata di paradaton i ma tarselesaikan anggo lahan dung tatarungkun na torus nami nga parsatongkinan i. Ipanangkok hami ngo ke angka raja nami di tengah ni bagas nami. Asa isi ma isomba hami ke bereken hami hombar siboru ina siparuli. Di karinana. di parondeli angka raja ni hulahula nami, ojahan marga Sinaga. I ma hata nami, lias ate. Jadi mauliate ma tutu. Bakune pe pangidoan nami, bagi marganting-ganting, bagi mardike, kurang dike pe tong hita be Tuhan mantangiang. Sehat ma hami na mangalean. Pajumpa hita pudi den, tong di bagasan kehipasan. Jadi, bagi pe, boi hita masuk di bagas, tong hita puji Tuhan, masuk pe. Jadi, sekali mangalean ke, boi hita mauliate ma. Sehat ma hita karina, alai umpama kurang boto. Tung umpama hita bali, tabaen kalpu aku. Jadi sehat ma hita karina. Iya, betul. Salam covid ma, salam covid. Woi, bagian dari salam covid ma hita karina. Sehat. Salam sehat ma, salam sehat. Covid daoh ma hita karina. Jadi mauliate ma hami hulahula nami ojahan. Jadi istirahat ma songon i, sama bapak. Jadi selanjutnya. Selanjutnya, hupasahat hami ma tu hamuna hulahula bona pangamai, manang hulahula naposo, Pangaribuan sian Medan. Jadi, tu hita saluhutna, tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi, ala songon i ma angka na masa situasi, anggo anakta sian Jakarta ndang boi ro. Hulahula pe ndang boi ro. Anggo tangiangna dohot sahalana ro do nasida di Banten. Panutupi ma nasida di angka hulahula nami. Hulahulanta bona pangamahi Pangaribuan sian Medan. Alani situasi ndang boi ro nasida. Manggomgom ma tangiangna. Asa denggan di parsaurmahutaon ni natorasna on. I ma songon na hubereng kan? Gabe ma jala horas, talanjut ma. Hupasahat hami ma tu hulahula na marhahamaranggi. Sihotang sian Tarnauli, Sinaga sian Siantar, Purba sian Padang Mahondang, Hasugian sian Lumban Tua. Raja nami, sali roha hamu saluhutna. I ma hulahula na marhahamaranggi natoras nami. Ro ma hamu hulahula nami saluhutna dison. Oke. Jadi, untuk sekarang nami beras bir, asa kami mau bikin ini. Sekaligus, sekaligus. Beras bir, ba, naeng pasahaton nami ma songon dalan tangiang nami. Tolu. Laos hamu ma mangunjuk nasida asa tu dia pasahaton nami. Natoras nami na marhahamaranggi. Na parjolo Sihotang sian Tarnauli. Tolu ma sian Sinaga. Sada ma khusus pembukaan nami, sada ma minta emang terpadu, sada ma perdana. Ini ma himpalan nami. Dari hadapan Pak Samsul sada, sada ma perdana. Dua. Bagaimana, bagaimana? Dari sada ma khusus, ya. Sada ma ni perdana, sada perdana sebelumnya. Sada hadapan dulu. Ya, betul. Purba, Purba. Gabe jala horas. Purba, gabe jala horas. Hasugian. Hasugian sian. Ya. Santang ma tutu, kula-kula Hasugian sian Rumbai. Rumbai, no? Rumbai, Rumbai, sorry. Jadi, mauliate ma pandene, amangboru nami. Ise ro ma hami kula-kula ndene na markaka markoanggi marga Hasugian di Rumbiana i. Ro hami na laho pasohon dalan tangiang nami, bandene, angka namboru nami, bere nami, ibebere nami. Jadi alani bandene, namboru nami, silih nami, karina nang hita pe na di bagasan dohot ni roha. Tung haru bagen pe putruh nami, namboru. Ndai ingkon hupasohon hami beras siribur-ribur, asa pir ma pinampungki bahul-bahul pansalongan. Pihir ma tondi tene karina na tinadingkon ni namboru nami an. Luju-luju ma angka pangomoan. Jadi mangulosi daging ma on tu hamuna. Molo mangulosi tondi Debata do. Asa ganjang ma umurmuna, pengpeng saur matua ma hamu amangboru, ditumpak Amanta Debata. I ma songon dalan tangiang na boi tapasahat hami, sesuai di tonggo raja na bodari, tolu ma sian hami ulos, hulahula hasugian sian Rumbia. Sada ma Sada ma sada ma Jadi lanjut. Sada ma sada ma Baru terus sada ma Jadi, amangboru, adong sada nai kiriman sian Saragi, sian parumaen namboru nami, tu dia ma pas. Ompu Sopian. Ah, tu pahompu ni Ompu Sopian. Ya. Pe di hamuna angka pangomoan. Silas ni roha. Jadi, sebenarnya pe di hamu hulahula nami. Toho do hamu hulahula na burju, di tingki on mandapothon hami, di bagasan ilu hami. Jadi hulahula na ro do hamu mandapothon hami, sangkot tangiang, marhite angka ulos suang rambu, dohot parboru. Sai ma tutu tarjalo bereng tondi nami saluhutna i, i ma songon parboru, i ma tutu. Tondi nami, jadi ganjang ma tutu umur nami, na Tuhan kami, angka ulos suang rambu. Songon i ma jabu, tondi nami. Jadi, itu sampai jalan kami, hamu hulahula nami. Hulahula, ndang mangurangi manana i, tarsongon i ma na boi tapasahat hami, songon i ma ulaon nami. Mauliate. Jadi, santabi jo hulahula nami, asa bulus sali, selesai acara muna. Kebetulan otang nangkin i na siangkang. Adong dope waktu, ro do hamu dison. Bagi tadi, bagi tadi. Jadi, itulah dia saya aja. Sesaat dia kata yang dulu di panggilan dengan. Waktu pun terkembali dan mulai maknanya, na penting, bahkan meraja moto, bapak betul kawan dia, anak dia, jadi mereka langsung ke sasaran secara langsung. Jadi, harus kami, kami anak muda. Semua terima kasih. Istirahat itu, kami menjadi penampilan. Mauliate ma tu hulahula nami, bapa nami na marhahamaranggi. Selanjutna, hujou hami ma hulahula pangalapan boru ni bapa nami on. Hulahula naposo, hasugian sian Namborgang, Palambok pe. Selanjutna Lubis sian Kutacane, Sinaga sian Samosir, Pasaribu sian Pekanbaru, Siringo sian Sitonang, Simamora sian Parlasan, Manalu sian Banduamas, Marbun sian Saragi. Sahali ro ma hamu hulahula nami. I ma hulahula ni anak ni natoras nami na marhahamaranggi. Sahali ro ma hamu raja nami. Rana ma hita. Mauliate ma tadok di Tuhan te. Antong. Nang pe bagen silih en, unang pala tatarok hamu te. Ko bere, ibaratkan. Jadi i bagasan piga en, asa tokoh-tokoh ko bere, salako perberkat ni silih en. Ite, pesoh dirimu di Tuhan. Molo pesoh ho dirimu di Tuhan, iatur ma ngolumu. Terlebih pasu-pasu. Terlebih nola indah pe ah. Nang pilas barse-barse ho. Terus bagi mo silih en. Tong pesoh di Tuhan i bere da. Asa dapetan ngolumu ho. Dos rohamu, bak urungku. Alani i pe roh nami, parjolo ma marhitehon hami, roh hami sian raja ni hula-hulamu Brembah. Purbe pihir. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna, luju-luju ma pangomoan. Na marlundu. Asa gok ma na marlundu di hamu angka panamotan dohot pansarian dohot pangoluan. Molo ndang pe adong dope na so ro pinompar ni Leon, martangiang hita tu Tuhan i. Asa tung pe songon i jo tingkina, tong paboa tu anggi ate, anto da. Asa tong asi roha ni Tuhan tu hamu di bagasan tingki on. Mauliate, i dia ma. Tellu disi. Sugari bue, bue kupu tutur. En tellu mo, tubu kemo. Ke bona sukut nami. Sada mo mi, ke lande anak nami, bak purmen nami. Oke. Baru sada mo mi anak nami nola, sada mi beru. Oke, mauliate. Boru, boru. Ya, sada kata boru. Sangat ini api. Alam pe kami, ndai ke balas baru KDT sini. Bola, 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 anak, anak, anak. Nah, selanjutnya, hujogari ma hula-hula nami, natoras nami, na markamar nami. Manang pe hula-hula nami, si Sibang Lapa. Ala terkenal do hami si Sibang Lapa. Siap tolong. Sinaga sian Tolong, hula-hula ni Ompung Hitler, Barutu sian Pakpak, Ompung Jerisman, Hasugian sian Barati, Ompung Parluhutan, Situmorang sian Nambaran, Ompung Erwin, Sinaga sian Pearaja, Ompung Sanhendrin, Situmorang sian Hutagalung, Ompung Murbin, Hasugian sian Barung-Barung, Ompung Musda, Sihotang sian Napahorsik, Ompung Jeniger, Situmorang sian Sitapongan, Ompung Erwin, Nainggolan sian Hutagalung, Ompung Josep. Raja nami, sariraba ni hula-hula nami saluhutna, ima hula-hula natoras nami, hami na marhahamaranggi si Sibang Lapa. Ima hula-hula nami. Natoras nami si Sibang Lapa. Ue. Sedang sekali lagi. Nah. Mauliate ma nang di hamu tu pamoruon nami marga Tumanggor. Tanda do hamu siboto adat. Somba marhula-hula, elek marboru, manat mardongan tubu. Tarlumobi amangboru. Nang pe ilu di simalolongmuna, alai anggo sangap nami, hami raja ni hula-hulamuna, i nama dibaen hamu raja ni pamoruon nami marga Tumanggor. Antong alani i amangboru, di parborhat-borhat ni lae nami on, asi ma roha ni Tuhan. Sai ditambai ma angka tiur ni ngolu di hamu. Tarlumobi ma di bagasan tingki on, hami ro raja ni hula-hulamuna. Parjolo sahali pasahathon i ma parboru. Songon hata na hudoan hami ma di bagasan tingki on. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna, luju-luju ma panamotan. Songon i parbue tubu, tubu ma hasadaon ni roha, hagabeon, hatoran dohot hasangapon. Songon i, eme na marlundu, marlundu ma di hamu hasadaon ni roha, hasangapon dohot tur ni ngolu di bagasan tingki on. Antong alani tu hita na binoan ni inanta soripada, asa tapasahat ma di bagasan tingki on. Mauliate, tapasahat ma. Na rek ni roha hu muse. Na rek ni. Sinaga. Tole, nangke Sinaga i. Na moro tu se. Ora tu se. Masuk ma Sinaga. Langsung mo sada ma be anak pinupus, sada ma be boruna, sada be sogot karinana. Ima hata pangusungkun. Ro tu se na. Ora tu mine. Ora tu. Ni anak nami, anak nami matua i. Boru ni nami matua i. Ni boru. Molo lot ro bagen hulahula, isen hita karina taprokaken kadiulaan. Baru hulahula nami boru. Isen boru isen. Tubuaken hulahula nami hasugian. Di Baratina. Sian Kak Simalam, na rek ni mo manjalo. Oh, jelas, oke. Isen mo, na rek ni, na rek ni. Dike na rek ni. Oke. Dike, ala ndang mo bere. Bisa di alike mo utusan na te. Jadi ito, masih mati Tuhan. Ba, tong mo sehat-sehat ke tubuh na ito na. Na rek ni, nanggok ma amongku. Di bagasan tingki on do hami hulahula, parjolo sekali pasohon ulos, ima ulos na ganjang. Sedangkon ulos ma bentena, bente angka berengku da. Ulos parmusik adat na pedo mate. Hupasahat hami ma. Naung i mate amangboru. Don ko don nolas ni. Ue, tole mo na ya. Nah, anak nang matua, baru saro ni boru nang matua. Nang hujalo hami ulos tenimu. Dah. Bayar ko pesta. Boru, boru. Ongo gati silihen, dah. Ban pitok nala na pama. Enggak, itok kena aja nang kuai, dah. Baru siap-siap mo hulahula nami. Tumorang kembali nai. Rongkap turun, turun damri. Tiken, soke mau dalam tangan di langsung di anak ni pinupus, anak ni nang matua. Sada misen, sada mo mi dengan sebetulna, sada mo mi beroto. Jalo itu, Pak. Molo kira potong sa, kolo molo kode bagi sukut nan. Coba dia, tortor pas di karin, adat karin bisa di. Sada mo boru. Sada pe kusalam hami nang ini te bang. Coba, dos mo kande. Masuk ma kesogihan di barang-barang nai. Ompung Musda. Lo, lo orang bekas yang beda. Tolong na pertua na bikin udah, udah welang, udah welang kali, maka pelupar nama. Sada nola mo tuang miana, bagi hita mo tuang persusunna. Ganti-ganti ke begini. Ini salah pikir di salam, ini motor ini, oh. Sada nola ma marga Tumorang sian Sitapongan. Masuk ke, Tim Herbin. Masuk ke. Oh, masuk. Nah, baru sada ma anak nola tong anak nang matua. Sada ma boru nang matua. Emang gue ini. Aku nih. Baru masuk memang golang nola. Tim Herbin. Tim Joseph. Itu, itu. Baru sada naik di Siap-siap boru. Alai sada ma tu keterangan nami, mandahikan di angka hulahula nami karina na sisiba bapa. Na marpaberas pinggan mandahikan hami angka i bermonding na torus sarimatua i. Di karina na tumbuk di sujud diri mandahikan Tuhan asa pir marga pir marga tubu. Pir ma tondi na madingin, pir tondi na matogu. Di karina na ipake ulos na ganjang sitolu rambu. Asa anggiat ma tu hita angka ala lundi ma angka Debata, ganjang ma tu di barita gabe, ganjang barita horas. Di karina na angka sudung diri. Somo angka ina uli hinaringan. Parhorasan ma panggabean di nami angka parparator stabel. Imo sidohonon nami binte angka hulahula nami sisiba bapa. Dia sate horas jala gabe. Horas jala gabe. Istirahat. Hujou hami do. Andorang so huido tulang, dalam hami jo hata, ende na sahulahula nami. Molo pe olat ni ida na boi tarjou hami ke hulahula nami karina i porlas ni ompung sian-sian. Selot do tingki na denggan, hupasahat hami ke angka hulahula nami, hami karina hulahula na marhahamaranggi. Alai ulanta sekalian, molo pe tung bagen di panjouon nami. Sada ma tangiang nami karina, angka hulahula nami karina. Acara selanjutna, pasahat hami ma tu hulahula nami bona tulang. Hasugian sian Namborgang dohot Sinaga sian Pearaja. Sahali ro ma hamu hulahula nami. Jadi ma tu. Jadi, mauliate ma tu Debata karina, di tingki on pe na di bagas marhabot ni roha hita di peninggalan ni natuatua i. En, sian roha nami, hulahula ndene, Hasugian, ba, Sinaga. Jadi, tung pe bagen tingki roha nami. Sai patumpak ma sahala ni Tuhan banta karina, di partangiangan ni natuatua en, di pudian en. Sai jalo ma tu tangiangta, jalo natuatua en di jolona. Sonang ia hita pe na dijadikan sehat. Sidang umur hita karina. Jadi, tung pe bagen na boi hubaen hami hata nami, Tuhan ma manambahi, salpu ma angka na lungun di hita nai banta karina nai. Bagi ma jo. Jadi, iyo, tondinta be. Jala lot ma angka ulos, ulos sitolu rambu, asa ulosi tondi badanta ma i. Tajalo ma horas pir, imbang di angka raja ni hulahulanta. Nah, jadi, raja ni hulahula nami marga Hasugian, bona ni tulang. Bona ni tulang hatopan sian pomparan ni Ompu Siahaan, iba liamon ni anak siangkangan. Pomparan ni hatopan ni boru, liamon ni tuturangan en na ro boru en. Baen ma jo di abang Pasensia, sada. Imo hatopan. Hatopan ni boru, tegar ko da. Nah, hatopan ni boru. Tegar ko. Tegar ko. Mauliate didok dapot kodeng, dapot si kula-kula i. Embo hatopon beru. Dua. Sada ma hatopon ni pomparan ni na marhahamaranggi, i ma posisian, i ma hatopon ni anak, i ma hatopon ni beru, sada ma karina. Berengkon ma di angka pungu lambut, songon Parkaro, Parsaragi, i ma hatopon anak, i ma hatopon beru karina. Sada hatopon. Tolu. Hatopon ni na marhahamaranggi Ompu Selsa, i ma hatopon ni anak, i ma hatopon ni beru. Sada ma hatopon ni kempu ni sian Ompu Selsa, kempu anak, kempu beru, sada hatopon. Kempu anak, kempu beru, sada ma hatopon i. Sada jalo, sada jalo. Sada jalo. Pahompu anak, pahompu boru. Hatopon anak, hatopon boru, sada ma manjalo. Boi do, jalo ko ma jalo. Pahompu do, pahompu. Iya, oke. Sada ma manjalo karina pupus tene, i ma hatopon anak, hatopon boru, sisi bapa, ise ma karina manjalo. Sada ma hatopon. Sada ma hatopon ni. Sisi bapa nai, i ma hatopon ni anak, hatopon ni boru, ise ma. Marga Sinaga. Langsung berita mau masuk ya, amplop ni marga Sinaga. Kami pe marga Sinaga, dalam tangiang nami, i ma Oles. Jadi, na tahatai begini, dari lima, jelas ke motong menunjuk, kasih ya, kan, isi, sohon nami, masuk mau bau sisi dolo. Nah, emma ia sada ma ni anak i ma pomparan ni Ompu Selsa. Sada ma hatopon ni anak. Sada ma hatopon ni boru, ise manjalo? Pak Leni. Hatopon ni boru. Jalo ke ma, ise pe manjalo na berapa kali? Mungkinan sada bekas. Sada ma hatopon ni kempu anak bapak boru, sada ma hatopon. Sada hatopon ni anak, hatopon ni kempu. I ma karina. Nah, lanjut, lanjut. Uda Martin. Sada ma hatopon ni na marhahamaranggi angka Ompu Selsa, Ompu Lama, Ompu Tanah Karo, Pasaragi, i ma hatopon ni anak bapak boru, songon ni kempu, sada ma hatopon na. Jalo ke nola ma. Ompu Lama, Pak Lama, coba ya, sekali, coba, Pak Lama. Terima kasih masuk industri. Lanjut, lanjut. I ma karina, hatopon anak, hatopon boru, i ma karina. Sada ma hatopon ni. Salam ke, salam. Tadi, mo. Tukang komo tu lele, iya. Gabe jala horas ma tutu manaek angka raja ni hulahula nami, bona ni saurmatua i. I ma natuatua nami na taruh ari bagi sadengken. Ipake marhitehite angka poras pir. Asa anggiat ma mamainta ma mamasu amanta Debata marhite aso ni angka raja nami. Asa pir ma pongki, bolu bahen pansalongan. Pir ma tutu tondi nami angka pomparan na torsamen, lujuluju nang pangomoan. Di karinana tubu. Asa ipake marhite dalan tangiang dede, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Asa ipinta ma mamasu amanta Debata marhite angka tangiang di angka raja nami. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Asa anggiat ia da na mangihut. Tong tubu marhite tangiang dede, diputus Tuhan angka sangkap ni daging sangkap ni tondi nami raja pamoruon dede. Tung bagi be angka raja nami, hata simbang nami, hata elek nami marhite angka raja ni hulahula nami Parbinaan. Bona ni tulang, bona ni ari. Ba Tuhanta ma mambahen manggohi pasupasu na gennep, terlebih di pomparan natorasami. I ma hata nami raja nami, lias ate ma. Di parhobas asa tabereken ma hulahulanta minum, manang goam lehe, manang sirapan, bersama di protokol. Jadi istirahat kita kira-kira 10 menit. Karena kebetulan ini mau berangkat tengkorak. Ue, udah bekas so tengkorak ina. Bekas so kita isi. Jadi, jadi kopi, seksi tes, seksi tes. Lalu baca susu dulu. Susu, tak satu sih, mikrofon. Horas. Tu hita saluhutna pinompar ni natoras on. Tama jonok so. Hujur ngolu ni natoras nami on, i ma Ompu Sensiadoli Tumanggor. Ia bapa nami on, tubu ma di Huta Pearaja, tanggal 18 bulan 4, 1938. Marhasohotan ma bapa nami on, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga, sian Huta Lengkole, di bulan Desember 1969. Dibasabasahon Tuhanta ma tu bapa nami on dua anak, lima boru. Anak siangkangan marhasohotan ma tu boru ni raja i, boru Sinaga, sian Sitapung. Jala dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida sada boru. Jala on ma pangidoan tu hamuna angka hulahula nami sitangiangkonon. Anggiat di pudi ni ari tamba muse angka dalan las ni roha tu nasida. Selanjutna, anak si nomor dua, marhasohotan ma tu boru ni raja i, boru Pangaribuan sian Medan Mandala. Dibasabasahon Tuhanta do tu nasida dua boru, boru siangkangan dua boru. Jala holan i dope boru tu nasida, ndang adong dope anak. Jala on ma pangidoan tu raja ni hulahula nami. Asa on ma dalanmuna martangiang anggiat boi muse maranak marboru di pudi ni ari. Selanjutna, boru siangkangan marhamulian ma tu raja pamoruon nami, marga Situmorang sian Huta Ambado. Dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida sada anak sada boru. Selanjutna, boru si nomor dua, marhamulian ma tu raja pamoruon nami, marga Simanjuntak, sian Huta Tanah Jawa. Dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida opat boru. Selanjutna, boru si nomor tolu, marhamulian ma tu raja pamoruon nami, marga Sinaga, sian Huta Sampuran. Dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida tolu anak. Ia boru ni natoras nami i nunga parjolo dialap Tuhanta. Selanjutna, boru si nomor opat, marhamulian ma tu raja ni pamoruon nami, marga Sinambela sian Huta Pearaja. Dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida dua anak sada boru. Boru si nomor lima, marhamulian ma tu raja pamoruon nami, marga Panggabean, sian Huta Siantar. Dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida tolu anak. Jadi pungu ma sude pinompar ni bapa nami on, anak, parumaen, hela, boru, pahompu anak, pahompu boru, jumlah 32 halak. Na di ari Selasa i tanggal 13 bulan 7, 2021, marujung ngolu ma bapa nami on. Jam 4:30 sore. Jadi marumur ma bapa nami on tutup usia 83 taon. Ia bapa nami on andorang di ngoluna parsaor do di hutanta on. Jadi pangidoan nami tu hita saluhutna, molo adong angka utang natoras nami on, rade do hami manggarar, jala molo adong singir natoras nami on, rade do hami manjalo. Songon i ma jujur ni ngolu natoras nami on. Secara singkat, horas, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi hulean hamu muse tu protokol. Mauliate ma, songon i ma songon jujur ngolu ni natorasta. Jadi tatorus ma ulaonta, saonari pe hupasahat hami ma tu hamuna amanami, pangula ni huria.